Yeah. Yeah. Malacha Mashiach. Yeah. If Nance, mamela mntakwethu Nance. Isono sami yaba ukuzalelwe lokishini at an early age be-exposed kwe-crime scene. Sikhulele ekasi thina ematyotyombeni, ingingqi yethu yi-drug sport idume nasemagongweni. Namapolisa attenda some certain cases, afika xa zosetsha sewe abuse human basics. Sikhula kulo way ke sade sane-tactics ezozivisa kamnandi and besibaselwa ngu-Demetrix. Otata bethu ngamaqaba sezilalini, bona beza ngamajoyini beyofukuza emaplazini. Bamisa amatyotyombe sazalelwe Christine, but safundisa uqhekezelana siziyouth engingqini. Apollo Cross, ingingqi yam of course, apho ndikhulele khona ne-boys sisenza i-noise. Apollo Cross, we used to rap and beatbox, azange sayicinga into yokuba singaphelele point. Abantu bacinga kuyaxukwa, abakholwa xa sithi satrokwa. Besiphusha inamba sani, bagcwele emakasani, bathe bosibona uba sawutshaba basibuyisele emakhaya. Abantu bacinga kuyaxukwa, abakholwa xa sithi satrokwa. Besiphusha inamba sani, bagcwele emakasani, bathe bosibona uba sawutshaba basibuyisele emakhaya. Ulayini oqala esizawubalekela ngumtshayo, simatshisa kwanto ikhagwe esiyifumanayo. Singeyithi ufulu wevili simphusha qenqeleke, if ngumfetho odolayo iintseki zezolandelayo. Bone xa sihamba esitratweni sele sesinare ebusweni, sincanyiwe edladleni sithi sikweve emaqatheni. Qinathi ebumnyameni salo yawucela kwamawelo okanye uzawufaniswa nenzeze ndangamzazi usenjeni. Seqala ubuphara sikopole kungenensizwa ezidume kwasepoint ngovuvaya amabhevara. Thetha ngezitara ekudala shova ingolovani, mandule kulukutu kwangesikhathi zamadamara. Zii-meetings ze-staff room i-situation wes, abamisa abasebatsha bonke sibasetshela iphesi. Is-useless eklasini manoku-elect i-prefect because abakhathali uphela ugirl se-pregnant. Abantu bacinga kuyaxukwa, abakholwa xa sithi satrokwa. Besiphusha inamba sani, bagcwele emakasani, bathe bosibona uba sawutshaba basibuyisele emakhaya. Abantu bacinga kuyaxukwa, abakholwa xa sithi satrokwa. Besiphusha inamba sani, bagcwele emakasani, bathe bosibona uba sawutshaba basibuyisele emakhaya. Let me make it shorter, not to make it longer. Did you know utata uzeximda naye watrokwa? Kaloku utata was pretending to do mathengethengisa, kanti all along abantu uyababokotha. Them are full of dirty vibes and manyani ziyamporoma. Abaxoya amagunya wasegomora bayasodoma. Thethi peer pressure iyaphucula uvomanyonga. Waboniswa ngelady fresele zicelela utrokwa, ngenxa yokubaselwa inomboro nothanda utshaya. We burn our own future yamnyama okwetaya, soloko sikhangela imbaya siphethe ikhago kamashaya. Bayasibona uba sawuphaya basibuyisele emakhaya. Kwangoku umzimba ungekaphulukani nomphefumlo, kwangoku mama becawe bengekaculi kulo, kwangoku abahlali besakuzamazama ngemvubu goduka ihloko wena ungafiki sewusisidumbu. Abantu bacinga kuyaxokwa, abakholwa xa sithi satrokwa. Besiphusha inamba sani, bagcwele emakasani, bathe bosibona uba sawutshaba basibuyisele emakhaya. Abantu bacinga kuyaxokwa, abakholwa satrokwa. Besiphusha inamba sani, bagcwele emakasani, bathe bosibona uba sawutshaba basibuyisele emakhaya. Yeah man.